איינער געשטאנען אין א רעסטוראנט קויפן, ער האט געקויפט זיין עסן, און ער שטייט אויפן וועג צו צאלן, ער האט נאך געהאט וועגן דריי מענטשן פאר אים, בקיצור איז שוין, ער הערט אזוי צו ווי אזוי דער מוכר קלאפט אריין, ס'איז נאך געווען נאך פאר היינטיגע צייט מיט די קאמפיוטערס אלעס, דארפט אזוי יענער האט געזאגט וואס וואס ער האט געגעסן, און דער מוכר זאגט אזוי okay איך געדענק אליינס וואס געגעסן, ער קלאפט אריין דארטן, דו האסט געהאט געהאקטע לעבער, okay דאס איז דרייסיג דאלער, האסט געהאט brisket דארט נאך פופצן דאלער, שפעטער האסטו געהאט דארטן potatoes, okay זעכצן דאלער, שפעטער האסטו געהאט דאס זעכצן דאלער, שפעטער האסטו געהאט אויכעט איבערגעצויגענע פלייש פינף דאלער, געלונגען דרייסיג דאלער, מיט א cola soda האסטו נאך צוויי דאלער, שוין, דיין total אזוי און אזוי און אזוי. אינטערסאנט, וואס איז די געלונגען? ער געהערט פון לינגען, קודם נישט געוואוסט אז די store פארקויפט געלונגען, אבער ער הערט געלונגען, שוין די נעקסטע מענטש איז ווייטער די זעלבע זאך. יא, דו האסט געהאט די שניצל האסטו געהאט דארטן פופצן דאלער, okay מיט די potatoes געהאט און די רייז דאלער, potatoes געהאט דאס דאלער, שוין געלונגען זיבעצן דאלער, שוין די. מאדנע זאך, יעדער איינער קויפט דא געלונגען, אינטערעסאנט איך האב נישט געוואוסט פון דעם. שוין און דא שטייט ער, יעצט איז זיין זיין רייע. יא יא כ'געדענק מיך וואס דו האסט געהאט, דו האסט געהאט stuffed chicken, okay דאס איז צוועלף דאלער און פופציג סענט, שפעטער האסטו געהאט דארט נאך אביסל קאש האסטו געהאט נאך פיר דאלער, געלונגען זיבעצן, זאגט ער וואס געלונגען? איך האב נישט געקויפט קיין געלונגען, זאגט ער okay ס'איז נישט געלונגען דעמאלט, זאגט ער שוין, על כל פנים רבותי, שם אריה שאג מי לא יירא. דער אמת מ'קען דא פרעגן א קשיא, יא, וואס אונז ווייסט מען ווי ווי קומט אריין דער פסוק יעצט אין די טעג, ווייל אריה ראשי תיבות, אלול, ראש השנה, יום הכיפורים און הושענא רבה, יא דאס זענען די יעצטיגע טעג וואס אונז געפינען זיך יעצט, דאס איז די טעג פון אריה. האב איך געהערט פרעגן די קשיא, נישט געטראפן קיין בעסערע משל צו נעמען די טעג ווי א לייב, ווי נישט ווי, די משל פון א לייב איז עפעס נישט, ס'ברענגט נישט ארויס די טעג, אונז זעמיר יעצט אין די מורא'דיגע ווארעמע הייליגע טעג, ימי התקרבות צום אייבערשטן, אני לדודי ודודי לי, משונה'דיגע אהבה אונז צום אייבערשטן יעצט אין די טעג, שפעטער קומט ראש השנה, עשרת ימי תשובה, מען בעט זיך איבער מיטן הייליגן באשעפער, שפעטער קומט א כיום הזה יכפר עליכם, פון דארט גייט מען אריין צו א סוכות הושענא רבה, א אריה איז עפעס א זאך וואס מען האט מורא, מען ציטערט, מען לויפט אוועק פון עס, קיינער וויל זיך נישט באגעגענען מיט קיין לייב, אריה ברענגט עפעס נישט ארויס אזוי שטארק די טעג וואס אונז געפינען זיך יעצט רבותי. האב איך געהערט פון ר' בערל טויבער זאל זיין געזונט האט ער געזאגט זייער זייער שיין. מען זוכט נישט אזויפיל ארויסצוברענגען די ווארט אריה, מען ברענגט מען זוכט ארויסצוברענגען אין די טעג די מי לא יירא. די נביא פרעגט א קשיא, אריה שאג! א לייב הייבט אן ברומען, מי לא יירא, ווער גייט נישט מורא האבן? ס'איז א קשיא, ווער טאקע האט נישט מורא? נו, ווער טאקע האט נישט מורא? איך וועל דיר זאגן ווער ס'האט נישט מורא. איינער וואס הערט נישט האט נישט מורא. איינער וואס הערט עס נישט האט נישט מורא. אונז האבן אמאל געוואוסט אז ווער הערט נישט? איינער וואס איז טויב. יא, איינער וואס איז טויב הערט נישט. היינט בזמנינו ווייסט מען, מען דארף נישט צוקומען צו זיין טויב אויף נישט צו הערן. היינט איז א מציאות, מענטשן האבן זיין אין דעם אויער אזא קליינטשיגע piece, און מען הערט דארט music, מען הערט דארטן אנדערע זאכן, און איך הער דיך אויך נישט. יא, לאמיר זיך פארשטעלן, זיצן אפאר בחורים אויפן באס, אסאך מאל מאכט זיך, מ'זיצט א לאנגע נסיעה, מ'האט שוין גערעדט אויף יעדן איינעם אויף די וועלט, יעצט איז געקומען די צייט צו בארעדן דער בחור וואס זיצט דארטן דערנעבן און האלט נישט מיט די שמועס, יא, לאמיר זיך נעמען רעדן אויף אים. און דארטן זיצט א בחור און אלע הייבן אן בארעדן, און מ'בארעדט אים, מ'בארעדט אים, און דער זאגט אזא זאך אויף אים, דער זאגט אזא זאך אויף אים, אהין, אהער, אהער, אהין. קיז אינמיטן איינער זאגט, הער אויף, הער אויף, ער ווערט שוין באליידיגט, ס'איז א שיעור פון מ'קען רעדן אויף א מענטש, מיינסט ער הערט נישט? ער האלט מיט. שוין, okay, ווייסט וואס, לאמיר גיין איבערבעטן. מ'גייט אויס זיצן, ביסט מוחל? ביסט מוחל? און ער ענטפערט נישט. wow, דער איז טיף באליידיגט געווארן. האלא, ביסט מוחל? ער ענטפערט נישט. ביז איינער גיבט אים אזא קלאפ אזוי אויפן א זעץ אויפן shoulder, ביסט מוחל? און דרייט זיך אויס, וואס? דו געפינסט אויס ער האט נישט מיטגעהאלטן קיין איין ווארט די גאנצע שמועס, קענסט רעדן, קענסט אים באליידיגן, ער בחור איז נישט דא, ער האט אין זיין אויער א שטיקל, ער פארט יעצט אוועק, ער הערט יעצט עפעס עפעס א חתונה א recording פון צוויי וואכן צוריק, די latest beats, די latest updated מעשות, ער ווייסט אפילו ניטאמאל וואס דא איז געווען. טויב מיינט נישט אז מען הערט נישט, טויב איז יתכן אז דו ליגסט אין אנדערע זאכן, דו הערסט אזויפיל אנדערע זאכן אז דו הערסט שוין גארנישט. ס'קען זיך דרייען א לייב אין שטאט און די גאנצע וועלט וועט ציטערן, ס'טוט זיך אזא פחד, ס'דא איינער וואס האלט אפילו נישט מיט די נייעס, ער האט אין זיינע אויערן אנדערע זאכן, ער הערט זיך זיינע זאכן, ער איז בכלל נישט דא. אריה שאג מי לא יירא, די נביא פרעגט, וויאזוי קען זיין א מציאות אז א אריה, א לייב זאל שרייען, און ס'דא מענטשן וואס הערן, וואס האבן נישט קיין מורא? דו ווייסט פארוואס זיי האבן נישט קיין מורא? ווייל זיי האבן עס נישט געהערט. און פארוואס האבן זיי עס נישט געהערט? זיי זענען busy מיט אנדערע זאכן. און דאס זאל מען ארויסברענגען. ס'איז אזעלכע ווארעמע טעג, ס'איז אזעלכע הייליגע טעג, אונז זעמיר דאך אין אזעלכע אזעלכע גרויסע טעג יעצט. און דאס דארף מען זיך קענען אריינבאקן, עפענען צוריק אונזערע אויערן און הערן, הערן וואס גייט פאר אין די טעג. קענען עפענען די אויערן און זיין דא.